Private screening, Gibbsy. Ie. Shwd ych chi? Ie, good boy. Good right? Neis i weld ti, neis i weld ti. O, a ti. Ei, 25 blynedd yn ôl, Ie, ble mae'r amser i mynd? Ti'n gwybod, ei, un pas arall? Diolch. Oedd yr awelgylch yn Wembley y diwrnod hyn yn just aruthrol, ond yw e? Bendigedig yw'r. Ie. O ti'n nerfus cyn y gêm? Cyn y gêm. Ie, tyma bach. A Lloegr yn pwyso am ei hael sgôr. O, good angle, do. Ond mae'r Sais yn edrych yn slick iawn, dyn nhw. Wain o'n. Yn gynnar yn y gêm. Fe Sais y fi, Ie! Ond oedd Lloegr yn mynd am y pencampwriaeth, o'n nhw. Y Grand Slam. Grand Slam? Grand Slam, ie. Ei, maen nhw ddim yn. Na, wy'n gwybod. Pam? Cos ti a fi, Arden Chinks, did the business. Tair munud i'w ychwanegu, a mae'r act ola yn tynnu at ei therfyn. 83 munud ar y cloc. O'n i'n cofio weid wrth Lawrence Deladio ar cefn y llinell. I feel good tonight. So, o'n i'n gwybod bod rhywbeth special yn mynd i ddod, chymod? Jenkins yn dod o hyd i Wyatt. Dyma gar. Wyatt, i Rob Owley, i Blondi, Gibbsy. Ond mae'r ffaith bod ti wedi jyglo'r pêl wedi tynnu'r kind of... Ti'n gwybod pam? Ie. Rugby senses. Ie. Rugby senses, ie. Gibbs, i dyn nhw giro! Gibbs, yn wedi cael ti! Anhygoel! Mae fe mor bert, yn dweud. Ond fel balletic. 1, 2, 3, 4, 5. A mae gyd nawr yn dibynnu ar Neil Jenkins. Jinx with it. Oh my God, Gibbsy. Gonna put it under the post. Nes i talu'r pêl iddo. Just kick o'r bloody. Anyway. Nes i ddim gwylio'r cic. O'n i'n gwybod. Cant a cant. Oedd y ffydd bod i'n mynd dros. Na fi. Dim problem. Na. A mae Jenkins wedi llwyddo. Oedd e'n sioc mawr i'r Sais, yn fe? O, mae hwnnw yn. Scott! Nid i'n neud i'n cyflym! Mae'n bloody crio fan hyn! Haia, wel, dyma'r dyn, Scott Gibbs, beth am gais y funud ola? Fel mae pawb i wedi drwy'r wythnos, mae rhaid i ni curo Saeson, a dyna fe athyn ni. Scott Gibbs, superb! Diolch, Garwan! Mae'n crio! Mae'n crio a mae'n siarad i ti. Emotional mawr, ydw. Fan pawb yn Cymru yn crio. Bryl. Hei, pwy sy'n sgori cais Gibbsy prynawd ma? Gobeithio, yn fe? Dydd dda, dwi. Ie, maen nhw'n dweud the perfect day, yn fe? Wel, mae am 32, 31. beth yw canu? As long as we beat the England.